Incwadi kaIsaya, incwadi kaIsaya chapter 61, ususiyela isifuna. Apho ndizawuhlala khona, incwadi kaLuka, isahluko sesine indima yamashumi amabini ananye. Gospel according to Luke chapter 4, verse 21. I read from New International Version. He began by saying to them, "Today this scripture is fulfilled in your hearing." Wakala ukuthi kubo namhlanje esi sibhalo sizalisekile ezindlebeni zenu isizulu. My sermon is entitled "Freedom for the Earth Inhabitants is a Major Item in God's Agenda." Inkululo ngowona mba osentungo kwisicwangciso sikaThixo ngabemi beli lizwe. Ndiyafunda ke iBhayibhile nabayifumeneyo uba apha ndiqale ngevesi verse 21 othi waqala ke ukuthi kuwo namhlanje esi sibhalo sizalisekile ezindlebeni zenu. Sesiphina esi sibhalo sizalisekileyo. Hamba nam ndiye kwincwadi kaLuka chapter 4 verse 18 and verse 19. Zezo vesi zombini kodwa sathi sesihambe kunye sikale kuverse 16. Wafika uYesu eNazaretha apho wayekondlelwe khona, wangena ngokwesiko lakhe ngomhla wesabata endlini yesikhulu, wesuka wema ukuba amese. Wanikelwa incwadi kaIsaya umprofeti, wathi akuba eyixwabulule incwadi leyo, wafumana indawo ke kubhaliwe kuyo kwathiwa kuverse 18 ke ngoku apho umcimbi ungqengqe khona. 18 and verse 19. Bhayibhile yam endiyifundayo ithi, "Moya weNkosi uphezu kwam, ethe ngoko yandithambisela ukushumayela iindaba ezilungileyo kumahlwempu. Indithume ukuba ndiphilise abantliziyo intsukileyo, ndivakalise inkululeko kubathinjwa, ndindulule abaqobekileyo bekhululekile, ndivakalise unyaka owamkelekileyo kwiNkosi." Nkosi mayisikele ukufundwa kwelizwi layo ngoku ade abuye uYesu. Amen. Ingalibazanga hleze ndisiwe ixesha ibe bhetere mandiqale ngoku phambana. Uthe uYesu akugqiba ukwandlala umcimbi ajonge ukuwenza ngokwencwadi kaLuka chapter 4 verse 18 and verse 19. Emva koko uYesu wayisonga incwadi
incwadi wayinika isitaka wahlala phansi aye amehlo abo bonke abasendlwini yesikhungu enamathele kuye. Waqala ke ukuthi kubo, namhlanje esisibhalo sizalisekile ezindlebeni zenu. Mangithethe inyani kwesi sidlangalala, ngithi kandisusela ukuthetha into ebangela okokuba sihlangane under this roof, kudibane kugilane kunyathelane ngobhontsi, izandla okholovani kwanamanxele ngoma. Umkholo mnye kwezingoma okokoko ndiphulaphule, kufumulwa kuzukiswa kwengcwele kaSkayini. Oyena nomji in this battle, ewe abamakhwekhwetha, kufumulwa oyinganga noyimbangi yokusindiswa kwethu. Ndiyabulela ukunichazela namhlanje into yokokuba, into ebangela okokuba ngibe ndingunono ndimapha phambi kwenu, ukuzaliseka kwamazwi abhalwe kwincwadi kaLuka 4 verse 21 ethi iBhayibhile, namhlanje esi sibhalo sizalisekile ezindlebeni zenu. Number 1, ndimapha phambi kwenu ndingumshumayeli, ndandingekho eNazaretha. Babekho ababekho eNazaretha. Into ebangela okokuba ewe namhlanje ndimapha, although ndandingekho eNazaretha, kodwa ndiyakholelwa okokuba le nto yenzeke eNazaretha ngeSabata ndiqinisekile yenzeka. uYesu wayephaya. He used that synagogue on that day as a platform to declare that he is the real Messiah. UnguMesiya, ungumsindisi, yaye uphethe egazi. Ndithi ndawufika ke ngoku kumcimbi wokuthethwa kwento bendingekho, but nam ndibe ndibithesetsha bendingekho, but yona le nto ndisayithetha ikhona ndim lo wayengekho ngoyayithetha, but yona iqinisekile ikhona ndandingekho, but izinwe negalelo layo lizondinyekeza ezinyaweni zenu. Zange ndibone, but kuyavakala okokuba le nto yenzekile. Nokokuba ewe ungandibuza ndingafelisha kwi-argument, but what happened on that day did not fail me. Ndingamkhomba wena even behind this pulpit, but into yenzeka on that day, into yoba uMessiah athi he is the substance of our salvation. Loo nto yenzekile. Mamela ke, ndithi ke ngoku ndandingekho. Isingandikhathali intoba ndandingekho kuba sizasichaza isizathu esibanga ndithi ndandingekho, kangangoba le meko yokungabikho kwam indinika another title, ititle yokuba ke ngoku ndiyajika. Once bakuthethe into ibi bendingekho, but nam ndiyithethe, kodwa bendingekho ndiyajika ndibe yinja. Kuba uyakuziva izinja elokishini sisitsho isisankwe, but makukalelwa kusukaphi before esisankwe. Into eyenzekayo kukale kukhonkothi injalilele. Then iconstitution yakwanza ithi yawukhonkothi
into efuneka yenzekile nawe khonkotha nokuba ukhona nyani itsho yokuqala. Eyesibili ithi ingatsho ikhona lekuyibonayo noba ndiyibonanga nam ndiyakhonkotha. Itsho yesithathu. Eyesine ithi zingakhonkotha zibe ntathu akwamantozi zisho zonke zihlabele lokishini zikwaze zikhonkothe zonke azibonanga zonke but inye lenjani ibonileyo kakingekho eNazaretha wathi kufakele ngenxa kufakele therefore ndiyakhonkola. Come mark this yinja yakothina. Ndicinga ke ngoku ndilungisile masambeni nawe uzakwahlula phakathi komntu othetha into ebengekho kuyo kodwa into emoseleyo imkhanyile. Noma akho ndikhame njengale kangangoba hamba nam. Bhayibhile yam endiyifundayo ifuna usungaphazami. Hamba nam izawuthi xa ivula ngamazwi athi ewe waye uYesu wangena endlini yesikhulu eNazaretha apho wayendlelwe ondlelwe khona ekhuliswe khona. Wangena ngokwesiko lakhe endlini yesikhulu ngeSabatha. Ukhona nezomthetho unyaka esisidangalayo zongani ukuya ngeSabatha enkonzweni yayisiko likaYesu. Senzoba iBhayibhile ithi yayili siko lakhe. Fine. Kala ke ngokusihlobo zam sesithi kwakhe sifika kule ndawo kuba ndizawubuyela kuyo okwemali ezalayo. Kala sithi kwa ithi ke ngoku iBhayibhile uthe awufika enkonzweni unyana kaThixo wafika wanikwa incwadi kaIsaya uIsaya chapter 61. Ngiyaqonda okokuba phaya isinagoge sakwaSirayeli phaa into yayisenzeka izinto phaya zazihamba ngeqotha. Wawungafuna unqakule ezinokanyoni lalikhona ixesha lokuba ufunde lwencwadi uphinde kube kwixesha lokuba ufunde lwencwadi. Laa mini uYesu wayephaya kwathathwa incwadi kaIsaya. uYesu wayihamba wayithwalula wayokufunda uchapter 61. Apha nam ngezihlobo zam xa ndisithi kuwe ewe xa uYesu efunda le ndima phaya kule ncwadi kaIsaya chapter 61 nina ke nijonge uLuka chapter 4 ukokwa incwadi kaIsaya chapter 61 ndiku-18 ke ngoku apho iBhayibhile isithi inkosi moya wenkosi phezu kwam ngenxa yokokuba inkosi indithambisele ukushwayela indawo ezilungileyo. Sethiwa kubantu benkonzo igama elithi indithambisele ayilogama elingaqhelekanga ligama esazi kubantu basekuhlaleni especially amaXhosa. Eli gama lokuthambisa bayamazi lidla ngokusetyenziswa kakugqityezelwa igraduation yokungena kwenkwenkwe ebudodeni. Kakugqityezelwa kukho that service phambi kokuba umntana abuyele ekhaya emveni kokuba echithikese ide entle. Emva koko kuqhutywe le nkonzo yokuthanjiswa. Akuthathwa nabani na, kukhangelwa indoda engalahlwayo yinkulu ibe yiyo ethambisayo. Ngamanye amaxesha mandivele ndibe phantsi
Antioquia. Indoda enomkhondo kuthiwe mayithambise umntana injongo kukuba xa emthambisa ngomntana kufuneka afuze lo mqondo wesizwe naye abe yindoda eyimfikelelo. Siphelile ke eli gama buye ndize enkonzweni ikhelekile badikoni ikhelekile badala ikhelekile kubefundisi ndiye to the Jewish economy ikhelekile kokumkani but mark this okumkani ebethanjiswa ngeoli abapriste ebethanjiswa ngeoli but bofika kuYesu waseNazaretha uthanjiswa ngomoya oyingcwele kuba akazikwenza into eyenziwa yile leadership ithanjisiweyo uzawumokanya kunye nomcimbi osupreme umcimbi onamandla umcimbi wokusindisa umntu zonke njengoba sithanjisiwe nje asithathe nangokusindisa asithanjisele ngokusindisa umntu sizelo yiyo lona ingaka idemesha esiyenzayo ngoku sesithanjisiwe kuba kaloku asithanjiselwanga ukusindisa abantu. Ndiyabulela kumintshelo kokuba kakufikwa kwinyana kaThixo akusetyenziswanga oyile but kusetyenziswa umoya oyingcwele isiqu sesithathu somthixo. Uthi uYesu ngokwakhe uthi inkosi indithanda umoya wenkosi uphezulu. Abanam ewe xa iBhayibhile isihla isithi xa ithetha ithi inkosi indithambisele okokuba ndishumayele iindaba ezilungileyo kumahlwempu. Ngelishwa amagama asetyenziswayo atoleke kwezimzulu thina sicinga phaa kuwo kuba kuqunyuzwe umcimbi kaThixo ongcwele waqunyuzwa ukuba ulingane ilanguage yethu. Laa mgama othi inkosi indithambisele okokuba ndishumayele iindaba ezilungileyo kumahlwempu. Esa statement sithi inkosi ewe indithambisele ukushumayela iindaba ezilungileyo sitsala into ethi iindaba ezilungileyo zilungiselelwe ukufikelela wonke umntu, even the lowest class. Siyayazi where sinners are gathered together, they prone to play the game of classifying each other. When someone but praise be to God, who are even the lowest class is qualified to receive the good news of salvation. All my friends are taking me, I'm saying, Elizabeth, Elite, inkosi ithambiselwa ndishumayele iindaba ezilungileyo even kumahlwempu. Nomcimbi uthi kuwe nokuba imeko yakho yenza okokuba abathile bangakwazi ukuza kuwe, so bamemile kujongwe abantu abafamous or famous families. Wemphambo okokuba obakumcimbi nokuhesheheshana awukho hesheheshe phambi kwaThixo. Ndikholelweni kanti sithi kwiindaba ezilungileyo sonke siyalingana. Ndicinga uba mandiyiyeke kule ndawo ndigqithe ndithi kuwe ewe inkosi indithume okokuba ndibophe intliziyo ezithukileyo. Yabona ke I become restless xa ndifika kule ndawo. But yes, I have to say it. So, eat the Bible.
ithe inkosi yangithuma okokuba ndibophe inhliziyo ezijulukileyo. Endicinga mama ndathi ndawuquta ngamazwi indlu yonke ithi amen. Yakhala andinawani ngo-amen wenu ngoba andizikwenziwa shushu ngo-amen wenu kona kukhona ndizabashushu njengalethethathi. Number one, my God is relevant. Xa uThixo ephilisana nabantu bakhe, he stretches where it's itching. Xa iBhayibhile isithi inhliziyo ezijulukileyo, kodwa ngenzawuthetha inyani, wonke umntu ufrustrated. Okholwayo nongakholwayo elowo ikhona ngokanana nayo nokuba yintoni na uqala apha kum ukuya kuma kosejwayeni elowo nalowo ikhona ingxaka ngokana nayo. Listen very carefully. In fact, mandivele nje ndingene nje straight kuyo ndithi kuyo le meko jonga ukuba masokuhle frustrated jonga ngoba awuyamkeli loo nto you are frustrated nokuhlutshwa yintoni but ikhona into ekuhluphayo jonga akhathazeki noba ungaplaya smart but ikhona le nto ekuyawufika umke ukuthoba jonga wena usenkonzweni ikhona le nto uyilosisayo ibangela kokutsho uvela igrafu yakho ayimanga ndawinye ikhona le nto ikubhidayo ikuhluphayo ekwenza ungacingi straight. Akhathazeki noba ungazizama ufake imali sokuba ungakele sokuba ufake needolars zenza ube mhle but deep down in your heart you are frustrated. And I would like to appeal to the preachers who are here namhlanje. Yakela sihlobo sam noba i-audience udwentsho uyi-undermine yasiba wonke umntu uyagula. Eyona nto sigula yiyo yi-mental agony. Ingxaki sihleli nosathane kangangaba ndlela le ihleli ngayo iyandicacisa kakuhle uba le audience ndidlisana nayo ihleli nosathane.